Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum gelen dostları. Yusuf Sönmez. Şöyle biraz bekleyelim, birkaç tane dost gelsin. Siz değerli dostlardan da, katılan dostlardan da ricam, videoyu paylaşırsanız sayfalarınızda çok mutlu olurum. Kirmanckî dilinde mümkün mertebe değerli dostlarla otantik bir, nostaljik bir yolculuğa çıkmak niyetindeyiz. Birkaç tane böyle eski usul, nostaljik kilam, deyiş, ağıt sizlere okumak istiyorum. Bu programı da o yüzden, eğer dostlara ulaştırırsanız, sayfalarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Efendim, yoz nika kam amo, kam nîyamo, xona xunde xevera mi çin a. Mülkiye Taşdelen Kurt, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gelen canlar en azından bir yorum yazarlarsa görürüz kimlerin az çok burada olduğunu. Ve yine dediğim gibi, sizden ricam videoyu sayfalarınızda paylaşmanız, dostları haberdar etmeniz. Şöyle, Kirmancîye üzerine, Kirmancîye dilinde nostaljik bir yolculuğa çıkalım diyorum. Gelen canları sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sima pêro pîya xêr amê, sar çimê mi ser amê. Yê mi, sewda zerrê mi ju raa Elî û Mehemedî ya, ju kî zonê Kirmancî ya, îtîqatê Kirmancî yo. Ez na di noqtayî ser o zerrê mi vêseno, îmanê mi, îtîqatê mi na di noqtayî ser o. Yanî zanê xo ra vêron, raa xo ra nêvêron, zonê xo ra, îtîqatê xo ra, raa pî û kalikê xo ra, raa dewresanê xo ra nêvêrono. Ma xunde ke bese kerd, xunde ke Heqî quwete dîye ma, ma na raa xo, raa Elî û Mehemedî, raa pî û kalikanê xo, raa jaranê xo, raa gerçeganê xo, xo rê a rêça dînû ser soynîme, a rêça dînû vînd nêkenîme. Pî û kalikanê ma seke îtîqatê xo ramito, seke na bîyê talibê raa Elî û Mehemedî, nîya wo usul û erkan ser pîrê xo zanîme, murşidê xo zanîme, rayverê xo zanîme, musayîvê xo, kewraya xo, îqrarê xo, heqa der cîranîye, heqa ma û pîyê xo, heqa atayê xo, heqa pîl û qizî, heqa malî, heqa gayî, heqa heywanî, heqa teyrî turî, heqa dar û berî. Gerek ma pêro bizanîme, pêrune rê vilê ma ver, heqa pêrune ver de vilê ma çewt bo. Jûyo ke na heqe nêzano, dîna de heqê xo kî nêzano. Jûyo ke ma û pîyê xo nêzano, heqê xo kî nêzano. Jûyo ke ma û pîyê xo rê xizmete nêkeno, heqê xo rê kî xizmete nêkeno. Ma û pîyê însanî heq ra ravêr yeno însanî rê. Yanî ma ke pîlanê xo ra çitur dîyo, pîlanê xo ra çitur ma na rae heşayîme pê, dînû ra çitur ke musayîme, xunde ke destevera ma ama, xunde ke ma bêzar kerd, a rêçe ro soynîme. Zonê xo ra kî zaf hes kenîme, Kirmancîyê xo ra zaf hes kenîme. Kirmancîyê ma, zonê ma zonê Xizirî yo, ma nika na rozanê Xizir derîme. Asma Xizirî ya, Dêrsim de îşte heşto verên cênê, heşto dî, heşto hîrê, hata heşto çarine roja Xizirî yeno guretene, roja Xizirî kî jûyo ke xo rê cêno, roja sima qebul bo, dergê Xizir de bivêro, Xizir qeda û belayî rê qelxan kero, az û uzê ma rê, az û uzê sima rê, pêrune rê bêro cemerdîye, dergê çetin ra xelas kero, nîheqî ci ra dûr bero, mordemê bêîqrarî, bêdînî, bêîmanî, bêpîr û bêrayverî ma û azê ma ra dûr bero. Heqsiz mîyaro yaxê ma de nêvezo, gonîya kes çêverê ma nêkero, ma sebebê dewa çetine nêkero, ma ram û keremê xo ra marum nêkero, ma xatirê namê xo sano, xatirê cemerdîya xo sano, xatirê ram û keremê xo sano, xatirê tac û duldul û zulfiqarî sano, xatirê asparê qirr û kîmet sano, xatirê hard û asmênî sano, xatirê roz û tîjî sano, xatirê jîyar û dîyar û er û ewlîya û enbîya û gerçegû sano. Jûyo ke xo rê zere û can ra Heq vano bêro cemerdîye, ma xatirê namê dey sano. Nika sifte verên de sima rê jû kilama zonê Kirmancîye von. Ez serê qesê xo de kî va, ez derd kulê zonê Kirmancî yane, sima rê sifte jû kilama zonê Kirmancîye von, na kilame kî yê min a. Zonê ma zono de kivar o xas o, zonê ma zono de kivar o xas o, jûyo ke bizano ci rê jê zerê tas o, jûyo ke bizano ci rê jê zerê tas o, kam ke zonê ma rê dismenênî keno, kam ke zonê ma rê dismenênî keno, sala na dîna de cayê de nêwaxso, sala na dîna de cayê de nêwaxso. Zonê ma zonê jîyar û dîyaran o, zonê ma zonê jîyar û dîyaran o, zonê kamîl û pîr û murşîdan o, zonê kamîl û pîr û murşîdan o. Bimuse zere û can ra qesey bikerî, bimuse zere û can ra qesey bikerî. Kulê zerê ma rê îlac û derman o, kulê zerê ma rê îlac û derman o. Zonê ma ma rê roz û tîjî ya, zonê ma ma rê roz û tîjî ya, roz û tîjî ya ma Dêrsim de vejîya, roz û tîjî ya ma Dêrsim de vejîya. Hata nika çike bîyo vêrdo ra şîyo, hata nika çike bîyo ra vêrdo ra şîyo. Zonê xo rê wayîr bê, naye ra tepîya. Zonê xo rê wayîr bê, naye ra tepîya. Kilo xizirê dikerê, bimuse jû ver, Cilo qistêre dikerê, domusê jû ver. Xêrîye ser zonê ma rê rabo jû çêver. Xêrîye ser zonê ma rê rabo jû çêver. Xora ma ke zonê xo xo vîra kerde. Xora ma ke zonê xo xo vîra kerde. Bizanê ke ma rê vareno kus kemer. Bizanê ke ma rê vareno kus kemer. Axuzarê qedir xo cê zonê xo ser, axuzarê qedir xo cê zonê xo ser, zonê xo de wez ceno perî peru ser, zonê xo de wez ceno perî peru ser. Kam ke na derdê mi, mi de bare keno, kam ke na derdê mi, mi de bare keno, nêvêno derdê cigere, nêvêno keder, nêvêno derdê cigere, nêvêno keder. Nika, yanî, muhîmîya zonî ma na kilame de xonde ke bese kerd, ardo ra zon. Însan ke zonê xo nêzana, kamîya xo keno vîndî. Hêfê Kirmancîye ke azê Kirmancî zonê xo nêzanê, zonê xo xo vîra kerdo. Nika generasyonê na waxtî ca verdê, endî kokimê ma verên yî bîle Kirmanckî qesey nêkenê. Zafê tenu de ke nîya pers kon, hal dem pers kon, çutir a von, vengê vazê, hewadisê, vanê iyilik, güzellik. Yanî kes nêvano ke ram Heq ke rind îme, weş îme. Kokimê 80 serrî ez tey Kirmanckî qesey keno, dota mi de Tirkî qesey keno. Ma zonê Xizir xo vîra kerdo. Ma ke zonê xo xo vîra kerd, binê bandirma sair de benîme vînd soynîme. Her jû yeno ma ra vano ke ta na wa, ti na wa, ti na, her jû ma rê jû kimlîge tayîn keno, her jû jû kamîye ma rê tayîn keno. Her jû gorê fikrê xo, gorê aqilê xo, gorê sîyasetê xo, gorê polîtîka xo. Yeno her jû ma rê jû raya tarif kenê. Jû vano, îşte sima Heq nêzanê, îşte sima jû vano sima bêdîn bêîman ê, jû vano sima Kurd ê, jû vano sima Tirk ê, jû vano sima anî yê, jû vano yê bînî yê. Nika ma gerek ke pî û kalikê xo ra ma ke çi dîyo, ma ke zonê xo ser, kamîya xo ser, ma ke çi dîyo gerek aye vajîme, aye biyarîme ra zon, kamîya xo rê wayîr bîme, ra pî û kalikê xo rê wayîr bîme, zonê xo rê wayîr bîme. Kirmancîye jû saa butin a, letê xo zon o, letê xo îtîqat o. Îtîqat bi zon ra ke to ke jûbîn ra cêra kerd, sima ra nîya vajî ke seke sare lese ra cira kena, seke sare lese ra cira kena, hên beno. Ma hên bikerîme ke, yanî sare cira mekerîme. Ma ke Kirmancîye ra zon birna ra, ya kî Kirmancîye ra îtîqat birna ra, jê male ya kî jê însan seke sare kena, hên beno. Ma gerek hên mekerîme. Ma Kirmancîya xo, zonê xo, îtîqatê xo pîya jû, pîya biramî berîme. Zon be îtîqat jê goşt û nening o, jê goşt be nening ra jûbîn ra cêra nêbeno. Hên bikerê ke zonê xo rê wayîr bê, îtîqatê xo rê wayîr bê. Az û uzê xo wertê sarî de, wertê qom û yel de bê zon meverdê, bê îtîqat meverdê, bê dîn û bê îman meverdê. Na mesela de muhîm a. Cekna waştena ma wîya ke vaynîme, yanî ez kî uzay ser o qeyret kon her waxt. Von ke zonê ma rê wayîr bîme, ma zonê xo vînd mekerîme. Zonê xo de, zonê xo û îtîqatê xo ra pîya têver ver de biramîme, jê Sey Qajî, jê Sey Rizay, jê Welîyê Uşenê Îmamî, seke yîno jê pîlanê xo, jê kamîlanê xo, seke yîno na raya ve îtîqat ra xo rê pîya têdust ra ramito berdo, ma kî hênî jê dînû bimusîme. Ma nêşkînîme jê dînû bikerîme. Yî xo rê vêrde ra şîyê, ama rêça dînû ro şîme, rêça dînû vînd mekerîme. Nika sima rê hunca jû kilame vajî. Kilama jû eşq û sewda vajî. Na kilame kî unca yê min a. Ez kilamanê keş nêvono, mi ke bese kerd, xunde ke destevera mi ama ez xo rê kilamanê xo vono. Êndî rind bo xirab bo yê min ê. Yanî kes mi rê jêde qusur nêvêno, nêvanê ke to ya rind va ya xirab va. Nika kilama jû şaîrê pîl ke dê, ke vate, gereke to aye layîqîye ra vaje ke, yanî yemişê kilame bo. Ama eke nêşkîya vajê, bêzar nêkerde ke to heqa kilame ci nêdê, na ra kî şaîrî yazix beno. Ez cekna kilamanê şaîranê pîlo mi ke xunde bese kerd, ci ra dûr vindon. Ya bes, yanî nîya mobet de yeno vatene ama nîya qomî rê barekerdene de xunde mi de teqete çin a, fersend nêkono, terson, heq ver nîn coka. No bêkesê Dêrsimî we be sewda to nêçar mendo. Dîna bîya tarî mi ser o ne sidir o ne sando. Mi kemera uske bîya balîşna mi cayê mi hardo şawo. Sira xunde dûr remena zalim bêbextênî meke dêbê, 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 dêbê. Sira xunde dûr remena zalim bêbextênî meke dêbê, ax dêbê. Serê san ra şîyane verê çêverî asme bîya nêwîye. Wesreta to mi rê zor kerdo, zerrê mi vêseno kon zar û jîvîye. Derdê to ra vêson jê çilanê sewayênîye. Sira xunde dûr remena zalim bêbextênî meke dêbê, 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 dêbê. Sira xunde dûr remena zalim bêbextênî meke dêbê, ax dêbê. Bê sultanê mi cemalê to mi rê cemalê pîrê mi welî yo. Roza ke to nêvênî wa roze mi ser o tingo tarî yo. Ferqê zalimê felekî ax ma ser o xirab çerexîyo. Sira xunde dûr remena zalim bêbextênî meke dêbê, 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 dêbê. Sira xunde dûr remena zalim bêbextênî meke dêbê, dêbê. Mi tilê xo guretî şîyane verê teverkanê pîrî. Reza û minete kerde mi va ti sala mi nêkerê xo vîrî. Na mineta mi berde pîrê mi rê melekê serê sidirî. Firaxundê ci remena zalim bêbextênî meke dê bê, dê bê, dê bê, dê bê. Firaxundê ci remena zalim bêbextênî meke dê bê, dê bê. Heqo tu zana zerrê mi vêso pêso jê nina serê sajî. Ti ke kerem kerê bêrê vera to yone de qirbanunê yajî. Qedir xo zevana êndî wez nêzon na halê xo yenê sarî to ra kitir vajî. Firaxundê ci remena zalim bêbextênî meke dê bê, dê bê, dê bê, dê bê. Firaxundê ci remena zalim bêbextênî meke dê bê, dê bê. Însan gereke sewda xo, eşqê zerrê xo, îtîqatê xo, raa xo, venga heqdayîşê xo, her çîyê xo eve zonê xo bîyaro zon. Yanî meremê zerrê to, kulê zerrê to ke çik o, gereke ti î zonê pî û kalikê xo de, zonê maa xo de, zonê pîrka xo de, zonê pî û kalikê xo de ariste kerê, binusnê, kilame kerê, şuare kerê, çi derdê ti zerrê to ke esto. Nika to ke zonê xo de venga Heqê xo nêda, to ke zonê xo de kilama xo nêvate ke, to ke zonê xo de eşqê zerrê xo nîyard zon, binê kamîya ser de bena vînd, sona. Yanî gereke însan seke maa xo ra beno, hata roza ke merd, hata a roze gereke ebe zonê pî û kalikê xo kamîya xo biramo. Nika însan ke ebe zonê xo de venga Heqê xo nêda. Nika ez vaj ke, ez ke şêr ju cemat, cemat de tirkî ke venga Heq dê, vajime tirkî deyîsu vanê, duayî kenê, reza û minete kenê, Heq bo ke zerrê mi xo de tên nêerzeno zerrê mi. Ama ju ke nîya tamurê bijêro, Kirmancîye de venga wayîrê xo do, venga Duzgin do, venga Kureş do, venga Bamasur do, venga Jar û Diyar do, venga Gerçegu do, hêrbîna hênî zerrê însan girîno. Yanî ti a sate xo vênena. Ti a sate îtîqatê xo vênena. Ti a sate kamîya xo vênena. Ti a sate zerrê to beno nerm, sene kemera huske bo kî zerrê to viloşîno ro, beno nerm. Îtîqat ser, raa ser, raa pî û kaliku ser. Nika yanî ma yî seke yî vereno ramito, îtîqat ramito, raa ramita, ma nika jê dînî nêşkînme. Ma î xo rê Heqê xo de rind bîyê ke î waxto rind amê, waxto rindek xo rê tektişî, ma ke qulê de pak bîme, ma ke qulê de rind bîyêne, ma na waxt rê nêmendêne. Na waxt, waxt zaf waxto de çetin o. Na waxt hên waxto de çetin o ke kes xona pî û kalikê xo nêzano, namê hîrê kalikanê xo nêzanê bimarê, ama raye rê, welax rê her türlü şeytanîye kenê. Êndî daha benê besnenê nazira, benê besnenê hazira, Heq ra xêvêr danê, Mihemed ra xêvêr danê, Elî ra xêvêr danê, destê îmamu ra xêvêr danê, jar û diyar ra xêvêr danê, sosma ra savaş. Hata nika Dêrsim de 12 ocax bî, vatêne ewladê Resulê, nika dismenîya ocaxu kenê, dismenîya Kurêş kenê, dismenîya Bamasur kenê, dismenîya ewladê Elî kenê. Yanî toayê de xêr nêverdo, hunca Heqê dîna, wayîrê dîna bêro cemerdîye, raa xo rê wayîr bo, toz rêça xo nêkero, na xirabîye ra kî ma raxelesno. Yanî nîya nêbeno, Heq zano ke nîya nêbeno. Endî ne merdey de xêr verda, ne weş de xêr verda, ne doman de xêr verda, ne kal de xêr verda, ne xort de xêr verda. Toayê de xêr nêverda. Ma vanîme ke ortê na xirabîye ra, yanî xo biseveknîme, xo rê yemişê raa pî û kalikanê xo bîme. Meymanê mi kam amê, kam nusno, Altun Zeynel amo, Alîşan Düzgün, rayberê sima, Suredar Kaya Bava, bavayê ma amo. Sima pêro xêr amê, sar sima mi ser amê. Ano ki kelê wayîrê sima o. Kures bêro comerdîye, pîrê mi Kures bêro comerdîye, namê xo rê wayîrên bikero, toz rêsa xo nêkero, raa xo rê wayîr bi nirxo de xêr ronî. Hunca adirê Kirmancîye, ara ci fî adirê Kirmancîye, eşq û sewda Kirmancîye, hunca zerrê îsan de bivêso, zerrê qomî de bivêso, qom û zonê xo rê wayîr bo, raa pî û kalikê xo rê wayîr bo. Mineta ma awa, waştena ma awa, zewbîna Heq zano ke ma, çimê ma toya keştê çin o. Rama Heq sikir bo, parçike letike nunê ma esto, çêverê mixenet nêsonîme xo rê, î nunê xo bê minete, çê xo de wenîme, Heq ma motaya mixenet nêkero, çêverê mixenet nêrusno. Însan daîma motaya wela adirê cîranê xo yo, wela adirê dostê xo yo. Heq ma bê adirê wela dostîk nêkero, Heq ma çêverê mixenetîk nêrusno, bêro comerdîye. Nika hunca sima rê ju beyîte vono, ju Kirmancîya, hunca na kî beyîta na feqîrî ya. Vatene mi ra, vatene mi ez nêçay ra gosdayene ki sima dostanê qedr û qîmetî ra. Hesreta to zerreyê mi kerdo leteyî, hesreta to zerreyê mi kerdo leteyî. Cigerê mi vêsenê jê cigeranê têsanê Kerbelayî. Na xuzarê mi defterê yawanijî vayê. Vatê mi ra veyê merhemet çin o zerrê to de. Heq de sira xunde zalima. Na xuzarê mi defterê yawanijî vayê. Vatê mi ra veyê merhemet çin o zerrê to de. Heq de sira xunde zalima. Qusur nîyo sultanê mi we cemalê to de vêsane. Qusur nîyo sultanê mi we cemalê to de vêsane. Zerrê mi jê leyê germîya destê îmam û girêno têde pêsane. Xatirê wayîrê xo ra sarê mi zanîyê xo ser sane. Vatê mi ra veyê merhemet çin o zerrê to de. Heq de sira xunde zalima. Xatirê wayîrê xo ra dê sarê mi zanîyê xo ser sane. Vatê mi ra veyê merhemet çin o zerrê to de. Heq de sira xunde zalima. Na sewda mi bena sanike yena vatene qomê ma de. Na sewda mi bena sanike yena vatene qomê ma de. Bena kilame zonê xort û zonê çênekanê ma de. Pîrê mi bê comerîye çêverê qusurê giranî ca de. Vatê mi ra veyê merhemet çin o zerrê to de. Heq de sira xunde zalima. Pîrê mi bê comerîye çêverê xirabîye ca de. Vatê mi mi ra herey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. Roz û tija mi cemalê tîyo cemalo mi ro. Roz û tija mi cemalê tîyo cemalo mi ro. Sewda pîrê mi qenada bîya ra mi ser o. Canê xo kan qirvanê weke vazê pîrê to nao yeno cêro. Hatê mi ra ewey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. Canê xo kan qirvanê weke vazê pîrê to nao yeno cêro. Hatê mi ra ewey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. To wes kerdo pepugê yabanî ward ra zone, to wes kerdo pepugê yabanî ward ra zone. Ti mi zerreyê xo de nêfetelnena, no mi rê bîyo derdo girane. Derdê xo yê giranî kemerê kuçê Dêsimî ser o wanone. Hatê mi ra ewey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. Derdê xo yê giranî kemerê kuçê Werzinganî ser o wanone. Hatê mi ra ewey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. Wesreta to jê wesreta Dêsimî zerrê mi de kare kerda. Wesreta to jê wesreta Dêsimî zerrê mi de kare kerda. Henî bizane ke gul û nergiza mi to dest da vêrda. Felekê bêbextî ti mi ra cêra kerda dûrî berda. Hatê mi ra ewey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. Felekê bêbextî ti mi ra cêra kerda dûrî berda. Hatê mi ra ewey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. Qedir xo de no jîwayîsê to şero dîwanê pîreyê to. Qedir xo de no jîwayîsê to şero huzurê pîreyê to. Pîreyê to Hesen Efendîyê Başkoyî dermano derdano wede namê xo. Na sewda ma Dêrsim de bêro vatene wede zon be zon. Hatê mi ra ewey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. Na sewda ma Dêrsim de bêro vatene wede zon be zon. Hatê mi ra ewey merhemet çin o zerrê to de. Ax ti çiraxa xundê zalim a. Îşte henî. Dostê qedirgiranî, yê ke amê gos nanê re ma ser, na sewda zerrê ma, ma de bare kenê, sima wes war bê. Heq rajî bo sima ra. Ma vanîme, yanî na hardê Heqî ser o çi bena bibe verende kamîya xo rê wayîr be. Ma kî na eşq, na sewda ra sima rê na program hunde ke destevera ma ama, hunde ke zonê ma cêra, îtîqatê Kirmancîye ser, ra olaxê Kirmancîye ser, vengê zerrê xo sima de bare kenîme. Henî, yanî Heq zano, pîr ra kî eyan o, Heqê Ulu Dîwan ra kî eyan o ke Yê ma, zonê ma û qelbê ma jû yo. Yanî fekê ma baxse nêvano, qelbê ma baxse nêvano. Ma xo rê saxa zerê xo ser qesey kenîme. Heq zano ke saxa zerê xo sima de bare kenîme. Vanîme xo rê, yanî se kenê bikirê, raa xo rê wayîr bê, na rozê Xizir de, rozê xo bijêrê, qirvana xo jûyo ke halê waxtê xo esto, qirvana xo bikirê, loqmê xo bidê, feqîrû rê pers kerê, sêwû rê pers kerê, bê ma û bê pî estê, nêweş nêçarî estê, kokimî estê, binê bon de teyna mendê, kes ci rê wayîr nêbeno, domanê kokimê nê estê, hîrê çar lajê xo estê, ama xêra Heq kî tey çinê bî, çina ma û pîyê xo rê wayîr nêbenê, binê bon de kokim hêşir mendê. Yanî her kes xunde ke beseker nîya dormê xo de şêr kero. Îmî vatena mi nawa. Nika sima ke jû loqme Heqî danê, jû, vajîme ke jû xêrê kenê, verde nîya dormê xo de şêr kerê, mordemanê xo de, dewa xo de, nasanê xo de, her kes ke dormê xo de nîyado, feqîrê dormê xo rê wayîr bo, hênî bizanê ke, yanî qomê ma Kirmancî de mordemo feqîr nêmaneno. Yanî jû letikê nunik îsa wa ke îsan jûbîn de bare kero. Îsan ke letikê nun jûbîn de bare nêkerd, nika o darîyo wes, milet sosyal medya de urzono ra, efendim, şodir îşte ara xo çike kenê, fotoğraf oncenê, bare kenê, buyurun dostlar vanê. Ya bira jûr mekerê Qasim, hên buyur hên nêbeno. Buyur, gereke qa heqe tu çar tenê, hên buyur kera, çar tenê feqîro tu so venga ci de bijê bîya î sifrî ser, î çar tenê sifrî aw nunê to burê, qe fotoğrafîk bare meke, o zaman ma zanîme ke zonê to û qelbê to jû yo. Nika ez uca îta sofra, efendime söyleyeyim, sifre hazir kerî, fotoğraf bare kerî, vaj dostê, buyurun bêrê ma pîya burîme. Yela ona jûr ya. Ça rîyo kenê şa, hênî buyur nêbeno. Buyur heqeten raştî, yanî çar tenû mordemû sifre ser ardene, yanî raşta xo uya. Ema letikê nun keş nêdana, fotoğrafî kî bare kena, buyur dostlar. Nê, nê, kes xo qanik mekero, heqî qan nêbeno, qulî qan nêbeno. Nika na rozanê Xizir de waştena ma awa qomê ma ra. Vajîme ke Almanya de jû wazeno ke qurbane bikero. Hanî. Îta kes motaya goşt nîyo Almanya de. Î peranê ke kenê danê qurbane, vajîme, memleketê xo de pers kerê, kokimî estê, şeyî estê, domanî estê ke wazenê biwanê, şêrê mekteb ama gucê xo çin o, nêşkînê şêrê mekteb. Ey domananê henenû rê wayîr bê. Î domanû rê, efendime söyleyeyim, yînû rê per qenalanê xo racêrê ser, ey loqmê xo î domanû resnê. Yanî motay, Kirmancîya ma de motay zaf ê. Ma gerek yînû rê wayîr bîme. Ma ke yînû rê wayîr nêbîme, cawo bila seweta îta qurbano sare birnayene. Her kiştî goşt esto îşte jê Ewropa de, Almanya de. Yanî kam motaya qurbano goştî yo? Ha, î peranê xo rê, efendime söyleyeyim, hunca qurbana xo sare birnenê, memlekete bi sare birnê, ayê ke motaya goştî kes, efendim, serre heq, serre yena serre ser, çê keş de kiloyê goşt nîno yanî. Yanî a qurbana xo ke sare birnenîme ke ay mordemanê henenû rê sare birnîme, dînû resnîme. Yanî şêro destê dînû ke qîmetê xo bibo. Ema mi ke qurbanê sare birnê, leto jû şena xo rê ber, leto jû lajê xo rê ber, leto jû apê xo rê ber, leto jû nêz birayê xo rê ber, ê kî motaya goşt nîyê. Yanî wir çik, a qurbane nîya ke, ewk vano, Yaşar Reyhanî na mesela ser o zaf jû ewka xo ya de wes esta, kilama xo ya de wes esta, nika tam nîna mi vîr ke sima ra vajî. Dili yok hayvanı kurban ederler, vano hak için canını kurban veren olmamış. Derisi, vano gönlünü satarsın, eti kavurma. Şimdi nika bîyo hênî, poste rosenîme, goştî kenîme qarme, nara kî vanîme ke efendime söyleyeyim ma qurbanê sare birna. Ya hênî a qurbane nîya. O nika waxtê de şîyane cayê xo cênî, na mesele sima rê qesey bikir, şîyane xêrê merdo danê. Xêrê merdo danê nî çarekanê. Efendim, sifre de niştme ro, îşte, vake Ali Ağa buyur, vake Mehmet Ağa buyur, Uşen Ağa buyur, ne, ça ağa buyur, pêro ağa yê. Mi kî vake nê bira mi va, ya mi va ez ke zon na xêrê Heqî ke da gereke xêr şoro feqîr, sima pêro axayê, na sofrê feqîr de, feqîr de ma sima axayê ça nişte ro? Xo rê çar tenê feqîr biyar, çar tenê feqîr na loqme burê. Ê ma sima pêro axayê xo ra sima motayê na nune nîyê. Nika mesela heqet na wa. Yanî ma gereke loqme o ke danîme, o loqme ma gereke şêro mordemê motay. Kam motawo? Î resne. Öğrenci, yanî telebe esto resne, kokime esto resne, cênika veye esta, mêrde merdo, domanê xo estê, sêyî, sey mendê, kîra xo nêşkîne bidê, karê xo çin o, çê xo nin çin o. Yanî xunde tenî însan ma heşîn be pê ke îşte xo darde kenî. Efendim, çira pêro çinêbîyane ra o. Heq însan çinêbîyane ra, efendim, ortê çinêbîyane nêkero. Ama uyo ke destê xo de ke esto, tenê destê xo fetelîno, î kî gereke qomî rê wayîr bî, yanî îyê ke dormê xo. Nika ez ke vajîme ke apê mi vajîme feqîr o, ya kî îşte domanê apê mi feqîr ê, ya kî efendim îşte, yanî ortê nas dostê mi de mordemê motay estê. Xunde ke gucê mi ke şî, mi ke destê dînû nêguret, şîyane bêrî efendim hazar, ewk na, ora dot keş nas nêkono, bêr dînî rê xêr bikerî, o kî qîmetê xo çin o. Yanî xêr verende nîya, dormê xo de nîyade. Her kes ke dormê xo de nîyado, o waxt o memleket de, o qom de, o qebîle de feqîr nêmanenî. Ez naye wazonu, hela îyê ke na Ewropa der î, dînî ra mineta mi, ez von ke îta qurban murbanê sare mebirnî, î peranê qurbane, na roze Xizir de kî, na î peranê qurbane, ey feqîrê ke memleket de, qom yêlê sima de, nasa doanê sima de, mala sima de, mordemanê sima de, aşîra sima de, ey loqmê xo dînû resnê, hênî daha meqbul o, ez aye von. Efendim, nika honca von ke sima ra von bêrê şîme dewanê xo, şên kerîme weranê xo, bifetilîme ko be ko, hardê Dêrsim, hardê Dêrsim. Bêrê şîme dewanê xo, şên kerîme weranê xo, bifetelîme ko be ko, hardê Dêrsim, hardê Dêrsim. Bifetelîme ko be ko, hardê Dêrsim, hardê Dêrsim. Dî bikerê lozinê ma, xo rê sabo pîl qizê ma, dergo cilo aldanê ma, çeyê Dêrsim, çeyê Dêrsim. Dergo cilo aldanê ma, çeyê Dêrsim, çeyê Dêrsim. Ma rê xiravîye wa ma, taye bîye be destê ma. Sonê sarî çênekê ma, şayê Dêrsim, şayê Dêrsim. Sonê Tirk û çênekê ma, ax şayê Dêrsim, şayê Dêrsim. Kes xiravîye mekero, rindîye ser bese kero. Vaze ma xo vîra mekero, şarê Dêrsim, pîrê Dêrsim. Vaze ma xo vîra mekero, şarê Dêrsim, pîrê Dêrsim. Mal bêro verê çêverîye, qirbana pîr û rayverîye. Mal bêro verê çêverîye, qirbana pîr û rayverîye. Xonca bigirîyo jê verî, leyê Dêrsim, leyê Dêrsim. Xonca bigirîyo jê verî, leyê Dêrsim, leyê Dêrsim. Xizir Xoce xo rê vano, nêzon qomê ma sa vano. Xizir Xoce xo rê vano, nêzon qomê ma sa vano. Awa kes qesê mi cêno, lacê Dêrsim, çênê Dêrsim. Dawa kes qesê mi cêno, lacê Dêrsim, çênê Dêrsim. Nika qomê ma, ez kilamanê xo de xunde ke mi besekerd, ez adet û torê Kirmancîye, îtîqatê Kirmancîye, ra û welaqê Kirmancîye tede nêqesnon. Yanî kilama awa ke adet û torê pî û kalikê to bîyaro zon. Kilama awa ke îtîqatê to bîyaro zon. Kilama awa ke tarîxê to bîyaro zon. Ju kilame ke tarîxê to nîyana zon, îtîqatê to nîyana zon, eşq û sewda to jê camordi nîyana zon, a kilame kilame nîya. Nika, yanî kilame Heqîye ser, perdanê Heqîye ser, dewresanê Qizilbêl sera kes çin o. Kilamê eşq û sewda serî ki îşte vajîme Saîdêr ser o kes çin o. Kilamê tarîxê, îşte mesela vajîme ke hadîseyê ke Dêrsim de bîyê, pêro kerde kilamu, Sey Qajî ser mordem çin o. Nika ma saîrêna Dêrsim kişta. Yanî saîrêna verêne nêmenda. Çira nêmenda? Nika na orte 20-30 serre de naye ke na kirmanckî rind zanî, î zanî. Ama naye ke kirmanckî rind nêzanî, î xo rê xunde ke qaytê, yanî maqamî kenê, melodî kenê, melodî ke ci rê çitur wes ama, qe zon bizanê, qe mezanê. Tede se vato, se kerdo, çi ardo zon, çi nêardo zon, muhîm nîyo. Dînî rê mesela eke tenê uyo ke vano ke vengê xo wes o, ju ke eke tenê perda xo rindek, yanî tamurê xo rindek cinto, vajî efendim melodîyê xo rindek o. Tamam, îşte î xo rê o hato ro hên sonê, ama hên nîyo. Nika eşq û sewda ma, îtîqatê ma, raa ma, perda Heqîye pêro, yanî verde seke amo vatene, ora dime kes nêvejîyo, yî mordemu ra dime kes nêvejîyo. Keş na eşq û sewda rindek nîyarda ra zon. Ez naye ser o zaf, yanî zerê mi zon dano. Nika pêro vejîne, îşte vajîme na, nika na sanatçî manatçî ma pêro ayî ki zaf meşhur ê, efendim, ayî pêro rê von. Yanî ez qesê xo peyser nêcon, ez pêro rê von. Endî ju, qa nika rind gos ser nî. Ana qesê mi gosê xo kerê, eke hên nîyo mi ra vazê. Vazê ke Qedir Xoce, ti jûr kena, hên nîyo. Nika pêro kerdo gosê xo, vanê ke ti çîçeka koyê Dêrsimî ya, rindeka mi, delala mi, destê xo destê mi ke, ez to ra zaf hes kon, peynî de vanê wî vêsenê. Endî wîyo pêro. Yanî ti kamcî kilame ke gos dana, peynî de wî vanê, a jû kî vanê destê xo destê mi de, şîme ko ser de, nîyoz kotî ro şîme, endî wî rindeka mi, delala mi. Bira rindeka sima kî sima rê bo, Heq xatirê sima sano, delala sima kî Heq xatirê sima sano. Ama na îtîqatê Kirmancîye, na ra welaqê Kirmancîye nîya xo de hêf mekerî. Na, yanî nika kes, mesela na generasyonê nikayenî, genc bencê nikayenî, kes jû perda Heqîye nêzano, kes Kirmancîye de jû deyîse nêzano, kes Kirmancîye de jû minete reca nêzano. Yanî ma vanîme ke nîya nêbeno, nîya nêbeno, hêfê pî û kalikanê ma, hêfê raa ma, hêfê îtîqatê ma. Ya na raa xo rê tenê wayîr bê, tenê pî, jê Sey Qajî, jê Sey Rizayî, jê Welî Uşenê Îmamî, jê Saîdêrî, jê efendim ayîyê ke mesela o qa 38 de qirimê, kok û qirimê 38 de wertê î zulm de, wertê î adir de canê xo ra vêrde, îtîqatê xo ra nêvêrd ya. Ma çira îtîqatê xo ra vêrdîme, pîrê xo ra vêrdîme, rayverê xo ra vêrdîme? Nika verde qaya mi na kilame de von ke mal bêro verê çêverî, qirvana pîr û rayverî, hunca bigirîyo jê verî, lêyê Dêrsim, lêyê Dêrsim. Nika jûyo ke bizano, ana çekuye de, yanî jû kitab nusneno, jûyo ke bizano. Ama jûyo ke nêzano, ci rê çîyê nîyo. Nika heqeten qe na mesela sima rê an ra zon, ez hên zon ke jêde waxtê sima kî mecêrî, ama Kirmancîye ser mobetî kî her kes nêkeno, von, yanî hona ke sima kî amê, ez kî, mi kî tenê çenikê mi xeleşîyo ra, sima rê qesey bikerî. Nika verde pîr rayverê ma amêne, vajîme ke qirvana pîr rayverî her zaman, her waxt werte mal de belî kerdêne. Zantêne ke mesela vajîme payîz yeno, îşte pîr yeno, rayver yeno, îşte ya murşîd yeno, efendim cem beno, cemat beno, pîr rayver ke amêne vera ci şîyêne. Vajîme ke vatêne ke îşte pîr filan dew ra yeno, milet 1000 metreyî, 2000 metreyî vera pîrê xo şîyêne, ninga pîrê xo ra kelê xo birnîyêne, keş pîr ver nêkotêne, jû koçekê xo kotêne ver. Efendim, yî bîn pêro pîrê xo dima, pîr guretêne ardêne, efendim, ci rê dosege fiştêne ra, balîşna santêne pey, caya pîr ke wuşêne xo ra wuştêne ra bişîyêne, kes a dosega pîrê xo ser o nêniştêne ro. A dosega pîr baxsê bîye, cila pîr baxsê bîye, pîr têna aye de kotêne ra, wuştêne ra, daye ser o niştêne ro. Ê nika, yanî, î pîro ma ke camîye nêşîme, ma ke kîlîse nêşîme, ma ke, efendim, na raya ma ca nêverda, ma sayîya î pîro rayveru de ma nêşîme. Î pîro rayver ke nêamêne mêşîne, na raya nêramtêne, kam zano ke ma şîyêne kot, bîyêne tabîyê kamî. Qaya nika hukmê pîro rayveru nêmendo, nika milet pêro xo sas kero bîyê tabîyê seytanî. Jû sono beno şîî, jû sono beno tirk, jû sono beno kur, jû sono beno nêz hermenî, jû sono beno çik. Çira waxtê pîr rayveranê ma de çîyo nîyanên çinê bî? Waxto ke pîr rayver amêne şîne, çira na xirabîye çinê bîye? Îtîqat bî, eşq û sewda bî. Ha, seke pîr û rayverî ninga xo onite, qomê miletî xo sas kerd, bî tabîyê seytanî. Efendim, nika jû ke vano Heq, vano Mihemed, vano Elî, vano ey asîmîlasyoncî, o şîî yo. Ez, mi raa pîr rayverê xo ramta. Ez nêşane camîye. Ez nêşane lê şîyû. Ez ne yî nas kon, ne yî nas kon. Heq ke vano, Sey Rizayî Heq vato. Mihemed vano, Sey Rizayî Mihemed vato. Elî vano, Sey Rizayî Mihemed vato. Destîyê Mihemed vato, Sey Rizayî vato. Sey Qajî vato. Sayederî vato. Kamîlanê verûnû pêrune kilame, kamcî kilame, kamcî deyîse gostana pêrune de vato. Çira yî mordemû şîyî nêbî? Çira jû camîye nêşî? Çira jû, efendim, raa xo ra nêvêrd ra? Sima ewro ujen ra, efendim, mesela, kam ke vano Heq, vano Mihemed, vano Elî, efendim, sima, ayîyê ke nîna qese qesey kenê, sima seke pîrê xo ra vêrd ra, sima bî tabîyê seytanî. Şîîk sima ra rind o, sunnîk sima ra rind o, pêrok sima ra rind ê. Ama sima ke pîrê xo ra nêvêrdêne, rayverê xo ra nêvêrdêne, murşidê xo ra nêvêrdêne, sima nêşîyêne tabîyê seytan nêbîyêne, heqê xo ra, raa xo ra nêvêrdêne ra. Nika hêfê Kirmancîye, yanî çitur ma uşme ra, efendim, mesela, wertê yî adirê Heq de raa Kerbela ra nêvêrde ra, zulmê xo zulmê Kerbelayî de jû dîyo, îtîqatê xo vînd nêkerdo. Ama nika ma uştme ra, efendim, mesela, azê yî mordemanê henenû dînî ra ma çitur toramîş bîme? Demek ki nêzon ke yînû kotî yanlişî kerda, êndî ma xo ra Heq ra vêrdîme, bîme tabîyê xirabîye. Hunca kî vanîme ke zerrê xo ra, nîya zerre û can ra ana roza Xizir ra minet kenîme, Xizir bê comerdîye, na xirabîye wertê qomê ma ra berze, hunca eşq û sewda verêne, eşq û sewda pîr û rayverê ma, eşq û sewda murşidanê ma, eşq û sewda kamîlanê ma, hunca berzo zerrê ma, hunca, yanî bavayê nika, nî kî jê bavayê verûnî nîyê nika, qaytê bavawû ken, dê bavawû de xêr nêmendo nika. Hunca Heq bêro comerdîye, Kurês bêro comerdîye, Bamasûd bêro comerdîye, efendim, Axuçan bêro comerdîye, yî kî azê xo rê wayîr bê, yî azê xo kî, efendim, raa xo biramê, pîr be talib ra goşt be nenîgo, pîya, pêro pîya raa xo rê wayîr bê. Pîr bê talib nêbeno, talib bê pîr nêbeno. Pîr nêsono camîye de pîrê nêkeno, talibik nêsono camîye de, efendim, hometa camîye nêbeno. Ma hunca, ma hunca raa xo rê wayîr bîme, efendim, naye bîn ma rê lazim nîyê. Kesî keş rê jêde mevêno, kesî yanî hênî kemere merzo jubînî, îtîqatê xo ra nêvêro, raa xo ra nêvêro. Ez nîya fikir kono, sima kî se vanê nêzono. Ez hên zon ke qesa mi de xilafe çin a. Yanî ez sîyaset ser o, polîtîka ser o qesey nêkon, şaîro xirt esto ma de, Qemerê Arêjî. Xêr bi dekerîyo, Heq can û weşê ci de, ez ci ra zaf hes kono. O îdolê min o. Qemerê Arêjî jû kilama xo de vano, yê pîrê mi sirr û nefes o. Polîtîka nîya, yê pîrê mi sirr û nefes o. Ha, yê ma polîtîka nîya, yê ma sirr û nefesê pîrê ma o. Ma xo rê sirr û nefesê pîrê xo ra ke çi qesey kerd zerrê ma ra ama, aye vanîme, destelara ma ke amê, xo rê aye ramênîme. Ama miletê ke ma ra kam se vano vazo, jû vano şî yo, jû vano no wo, jû vano u yo. Yanî her kes kam ke qaytê aynî kerd, ayne de xo vêneno. Nika î qaytê aynî kenê, ayne de xo vênenê. Ma kam ra se vajîme? Top tifangê ma çin o, zerrê gucê ma kes ser o nîyo. Ma hunerê xo ra, vatena xo ra, kitabanê xo ra, nustê xo ra, kilama xo ra, deyîsa xo ra, beyîtê xo ra, adirê zerrê xo aynîme zon. Aye vanîme, kamî ke ma sa vano şoro vazo. Nika sima ra jû kilama eşq û sewda vajî. Ora dime kî nîya jû deyîsa unca na roja Xizir de jû deyîsa sima rê von kirmanckî unca. Ora do program qedino. Were çênê, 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 gul û nergiza mi çênê. Rozanê mi vejîno, weke miştercîyê to yenê. Vake qolundê to birno, deşkînarê to ser qesey kenê. Way lê minê, way lê minê, way lê minê, ax lê minê. Nêzon ke zalim sima kam ê, sevevê na roza minê. To cenê zanê mi ra benê, vaze wow birayê tu zalimî, binê na guna mi ra çitur vejînê, hesavê na zanê feqîrê çitur vanê. To cenê zanê mi ra benê, vaze wow birayê tu zalimî, binê na guna mi ra çitur vejînê, hesavê na zanê feqîrê çitur vanê. Way lê minê, way lê minê, way lê minê, ax lê minê. Nêzon ke zalim sima çitur, sevevê na roza minê. Menda de binê xiravî de, wistina zerrê mi şîkîya. Menda de binê xiravî de, wistina zerrê mi şîkîya. Na çi bêtir wede mi bîya, sevevê na xuzar mi çena zalim tîya. Na çi bêtir wede mi bîya, sevevê na xuzar mi çena zalim tîya. Way lê minê, way lê minê, way lê minê, ax lê minê. Nêzon ke zalim sima kam ê, sevevê na roza minê. Mi to ra vake destê xo destê mi de, min to ra şîme welat û ser de pîya. Mi to ra vake destê xo destê mi de, min to ra şîme welat û ser de pîya. Zalim tawa wez nêviron birayê xo ra, bizan ke gulanganê xo şa û sipê mi nonê pêra. Zalim tawa wez nêviron birayê xo ra, bizan ke gulanganê xo şa û sipê mi nonê pêra. Way lê minê, way lê minê, way lê minê, ax lê minê. Roza ke zalim sima kamê, sevevê na roza min ê. Wesa wes to wes kerdo teslimê hardê dewrêşî. Wesa wes to wes kerdo teslimê hardê dewrêşî. Hardê dewrêşî derdê kulê zerrê mi nêkerdî weşî. Hardê dewrêşî derdê kulê zerrê mi nêkerdî weşî. Waylê min ê, waylê min ê, waylê min ê, ax lê min ê. Nêzon ke zalim sima kamê, sevevê na roza min ê. Ma wanzenme kerdena qederê tereşî, ma wanzenme kerdena qederê tereşî. Qedir xo zewano kes nêzano halê min ê seyê bêkeşî. Zar û zûrîya mi ra bêzar bîyo na qurbetîye de ax kemer û deşî. Waylê min ê, waylê min ê, waylê min ê, ax lê min ê. Nêzon ke zalim sima kamê, sevevê na roza min ê. Waylê min ê, waylê min ê, waylê min ê, ax lê min ê. Nêzon ke zalim sima kamê, sevevê na roza min ê. Heya, eşq û sewda îsanî gerek îsan hem bîyaro ra zon ke, yanî çar tenî ke gos naro to ser, îdinîk tenê nîya zerrê xo rovileşîyo. Sewda to de ke de, sewda to de ke de, yanî jûyê gos nêro ser, zerrê deyîk nêvileşîya ro, yanî uza de demek ki to sewda xo nîyada, rind nîyada ra zon. Belkî o zaman kêmîya tu ya. Nêzon, êndî toa zerrê sima vileşîya ro, nêvileşîya ro, ma xunde ke destever ama ama, ma xo rê sewda zerrê xo vate. Wextê zamanê de ma jûyê ser o nîya vayt be îşte. Nika însan uyo ke qesê xo kilm bijero, jêde keş bêzar mekero, qeso wes, qeso qîmetlî, qeso rind, qeso kilm o. Ez jêde derg mekerî ke bêzarîk mebê sima mi ra. Sima rê jû deyse von, hunca na deyse gî min a. Roze Xizir yo, yanî na deysa mineta wa. Qelvê xo jû kerê, xo rê na roza Xizir de qelvê xo jû kerê. Dûr nêjdî çîyê nîyo, însan uyo ke dûr nêjdî kero. Nêjdî dûr mekero, dûr nêjdî kero. Bêrê ma dûr nêjdî kerîme, qelvê xo jû kerîme, xo rê na roza Xizir de venga ey bimbarek dîme. Osparê qirê kîmetî, wayirê cem û cematî, wayirê kerem û merhemetî, zerre û can ra to ra kenîme reca û minetî. Wetê to ra ma ser o ravê per û qenatî. Ma wazê ma rê wayir be qom û yelê ma rê. Yê ke mi name pêro jûye be jûye pîrê xo ra vatî. Xizirê sata tenge, tîyo xiravîye ver de, şimşirê xo yo dest de, pîrê mi zalim û de ceng de, bêro çimê ram û cumerdîye, bireso tenga ma de, eve nîyaz û qirvan, dilê ma çewt û pîrê ma ver de. Mineta ma bêro na sate gosanê to de. Dest ra xafile girane versane, îsê ma bîya werê pêsane. Ma xatirê namê şîrênî sane, halê min ê nêçarî to ra weyano. Wezo sewda pîrê xo ra vêsane, az uzê xo mi weşto bextê to. Ziranî Heqî zalimî dûr sane, ebe can weşîye we be wemro derg. Talîyê xêr be rizqê xo yê helalî, sifrê ma de ma û dostê ma versane. We be can weşîye we be wemro derg. Talîyo xêr be rizqê xo yê helalî, sifrê ma de ma û qomê ma versane. Xizirê mi namê xo şîrin o, pîyê vilê çewt bêkêsan o. Pêro cemerdîye meremet kero, linge be textê zalim û sano. Saltanatê na dîna gureto do zalim û. Jûyo ke xo rê Heq vano, wekî motayê min o vêsano. Xatirê Îmam Uşênê deştê Kerbelayî, îmanê mi westo Xizir na mineta ma wesneno. Sate na sata jûya de xêrê ma û qomê ma rê vano. Îmanê mi westo Xizir na mineta mi wesneno. Sate na sata jûya de xêrê ma û qomê ma rê vano. Xatirê wisina ardo asmênî, pê welat û sanenî heq û dismenî. Qeza û belayê ma rê qelxan ke, ma dest de estê nîyaz û qirvanî. Dîna bîya harê kota ra jûbînî, her roz can danê genc û rowalê wayîrê canî. Xizir bê meremet ke jûya xêre waze, çewo bi xêr ma ser o rake tîya wayîrê namê giranî. Xizir bê meremet bike jûya xêre waze, çewo bi xêr ma ser o rake tîya wayîrê namê giranî. Xizir qirê xo nîse bike çerx û sema, bîna ma ser o roşt ke, roşt ke çê ma. Tenge de meverde ma û qomê ma. Dewrê Yezîd yo, Yezîd hukim rameno. Dewrê qedene, dewrê zalim o, to ra westa na reca ma. Dê cemerdîye miradê ma bike, nalê qirê to ra westo kelê ma. Ra ma vînd mebo her wext bîvêsê, namê to Xizirê cemerd ra çanê ma de çilê ma. Dê cemerdîye miradê ma bike, nalê qirê to ra westo kelê ma. Ra ma vînd mebo her wext bîvêsê, namê to Xizirê cemerd ra çanê ma de çilê ma. Bedir Xoce zereyê xo vêseno vano, gino xerîbîye ro welatê xo ra yano. Halê min ê seyê bê keşî, namê ra de xerîbîye de yaman o. Xizir cimurdo gerçeğine xane vano, yeno cimurdîye rîya ma de rêçe vano. Qirê xo hewarê ma de rameno, sadina sad jûvaysê ma gostano. Derê ma xo rê vero cêrîme, Xizir ma û dostê ma rê çêver bi xêr pano. Derê ma xo rê vero cêrîme, Xizir ma û dostê ma rê ax çêvero de xêr pano. Qomê ma, Heq rajî bo, wes û war bê. Jûyo ke zere û can ra amo, gos do na roza Xizir de ma qelbê xo kerdo jû. Hên zon ke jû qelb ra, jû zon ra mineta Xizirî kerde, Xizir bêro cimerdîye, ma û qomê ma rê wayîr bo. Nirxo de xêr rono, toz rêça xo nêkero, Kirmancîye ser o roşt kero. Na xirabîye, na çi nêweşîye ke esta, worte ra wedaro, hunca jîyar dîyarî ra bê, ma xo rê şime jîyaranê xo, şime welatê xo. Hesreta welatî zerê ma de bîya kule. Êndî Heq zano ke yanî zerê ma dîyamîş nêbeno. Heq sima ra rajî bo, jûyo ke amo gos do, jûyo ke amo na programê ma de, na derdê ma ma de bare kerdo, gos no ro ma ser, sebir kerdo, sima wes bê, war bê. Mi jêde qayt nêkerd, kam amo, kam şîyo, kam çi nuste kerdo, badina pêro wanon, sima wes bê, war bê, Heq rajî bo. Xizir kederê îlahîye nêdo, qomê ma rê çêvero xêr rakero, Heq rehetîye bido, bimanê weşîye, xatir be sima.